Arkadaşlar merhabalar. Şimdi kedi bir kirpi gördü. Kirpinin peşinden gidiyor. Bakın. Bak. Sen cesaret edemezsin ki. Ona pati atamazsın. Mahveder seni. Hadi gel bakalım. Bak. Bak. Pati atamaz, mümkün değil. Gel bakalım gel. Ne oldu? Yakalayamadın mı onu? Yakalayamazsın ki. Bak gidiyor o. Aa gidiyor vallahi. Gel buraya gel. Aa gitti ya.